adim kedo la-an kesung lo. Lasi em la kethe keding sar atum aphan sitame Sorjo Rongphar pen la Momin sar sitame nelitum aphan kenangrap ikvek nangpo. Neli hem neli ri ta pini lukson ikpiklo. Almari ekdom ador keso keso hormon ta lukson iklaplo. Lasi nelitum aphan kenangrap vek nangpo. Non mat prapjin pen la election aphrang pen nelitum hem rit anta avepinlo. Lasi chikim imu vedetlo. Lasi nahok pen sitame la Sorjo Rongphar pen la Momin sar lake nelitum aphan nangrap vek nangji, ipen la kethe keding atum an sitame nelitum aphan nangrapji pulote, la nelitum aphan non nangtheklong iklo, lasi majok sitame lo jo, lasi kethe keding atum an sitame nelitum aphan non nelitum aphan nangtheklong iklo, lasi jok sitame lo jo nelitum aphan dukdet boidetlo non jo, lasi kethe keding atum an sitame lo, ipen la koson cheng-eng noi ma. Jo ante nelitum ke non pini arni si ke jo kesun iktiklo jo, lasi nanglitum aphan kethe keding atum aphan anta me tovar nangchelang ikdinglo jo. Lasi Sorjo Rongphar sar ipen nangli Momin sar sitame ipen dak Karbi Anglong kethe keding, kethe keding atum an sitame jo nelitum aphan nangrap ikvek non, lasi nelitum ke jo non tovar nang Hormu hortar ipipilo ke nahok ik ke? Hormu hortar sitame jo nelitum ador keso keso almari punon, rek punon, gas punon, doveklo jo nelitum ta jo neli ta than ta thekthedetlo, kesung ke jo. Lasi dopiklo, ko-an lo, kep amar lukson iklo, lasi nanglitum aphan nahok pen sitame la non kethe keding atum an, sar atum an sitame jo. Tuliram Ronghang sar sitame jo nelitum aphan nangrap ikvek tha nahok pen sitame non election aphrang nelitum hem rit avepinlo jo, isar nung avepinlo, arve arum si nelitum do ikkoklo jo. Lasi nangliphan non tongsekot pen sitame nelitum ke jo tovar nangchelang ikdinglo. To havar Kara Rongpi arong havar along sitame manghumeme menmen tomon pen herai vangthu amat baji 12 ra apor, baji 12 apor malom lo. Lasi asurim nimi nelitum labangso arong hem heihui ta penang hingno dunlo. Ting oi, ting anta oilaplo. Mane kedo kethak ta penang an akasiksak dokoklo. Lasi nelitum kethe keding atum aphan sitame choningri dun, Team Karbi Anglong lapen nelitum bangso Borjan havar local EM aphan sitame choningri dun. Lasi keduk kelak atum aphan nangrap asonte pu asonsi nelitum ta bangso arong pen sitame choningri dunlo. Tum non kesikjit abang ke la punilo nangrap asonte EM alangli Surjo Rongphar, nelitum ladak Borjan EM lo, lasi alangliphan sitame choningrilo. Mane non mat la ting pini ni kehingno, hem kehingno lahai keduk kelak atum aphan sitame nanglangpon asonte meparji lapen neliphan sitame rong asor abang ke neliphansi nangchoningrilo, mane neli ke dak Upper Lahorijan a PS along a president lo, local committee president lo, lasi neliphan abangsi nangpudun nangchethandun ajat he rong asor atum ke, lasi kerap abang nangpi asonte aning arong par. Tomon karting pu Karbi pen alam abang ke. So kevang apor ahut abang ekdom hem anta, ting anta pon, oi pon laplo jo, anke avedetlo, do thai ta ave, thak thai ta avedetlo. Lasi council asor aphan, CEM, EM atum aphan ta mi kachoningrilo, la non election aphrang. I mane rong don pho don throk an ahem an abang hingno iklaplo. Lasi kethe atum aphan ta choningri dun. Neli ke thek ta ave, ak ta ave pun. Lang si plengset lake. An ta chotun thai avelo, kabibi thai ta avelo, pi bak ta kekreng ta avelo, chamlaplo. Amatsi. Kalang. Lapen pi ri, pi ne ta lukson uru lasi. Nelitum ta sar atum abang choningrilo, lasi Tuliram Ronghang punoi, Surjo sar atum aphan punoi lasi nangrap asonte. Asonte, kono nelitum ta. Matha lasi. Ri prapjin pen nangrap tha, tutun tudang adim ta avepinlo, jalo, sila choningrilo, sila pen. Kanghon kaji. Pen nangrap te. Nangrap tha, nelitum non ta kedo athai ta ave. Kedo athai ta ave, tutun tudang ta ave, hem asar nung ta ave. Hem asar nung anta japlaplo. Ke ningve ta do. Ave, pini pina abang bong tame jongsi nangrap thek pulote labang ke mesenlo. EM Surjo Rongphar punoi. Tap, buhi. kenahok dolo, register kopi pilo. Vote chamlaplo, ningve kabibi ke konat tang sang pen. Atum aphan pini media hoi pen through pen nangtum vang pen chorolo pen thu nelitum akesung kebroi punon ladak Borjan EM lo MAC lo sir Surjya Rongphar sir aphan tame kecherap chohanglo lapen thu sir Doctor CEM Tuliram Ronghang sir aphan tame kerap chohanglo. Athema kesung kebroi la tomon charting kevang la hem asarnung phelang anta sarnung anta pon-iklaplo. Lasi kitap anta nahok-iklaplo. Osomar apen acho uniform anta si akerap longte si chuniri-iklo. Pen ke heno ke la ting ta sarnung ta avepinlo jo. Lapen arpong ta ave-ikdetlo. Anpen lapu la kedo adim haihui mar ta ave, anpen lapu la sarnung ta iprat ta injarlaplo. O la pai arpong pu gutei ta ave-ikdetlo. Lasi nanglitum aphansi nelitum ke nangchiningrilo. Lasi nanglitum alongsi asap subak akerap longji mene mena pusi nelitum nanglitum aphan ta chiningri pensi nangchehang. Lasi tomon kethe abang ke kethe-ulo, penang an ke herai first vanglo, herai vangdet pen aphisi anke la tomon vangphitlo. 12:30 alomsi kecheng kecheng-iklo. Hem asor ta bang ave. Neli pei pen nelitum banghini vet, nelitum ke lapu hem paghor si do, hala branda along, laso branda along apensi neli kipu langdun bomlo, atomon an ibon poma ekdom dihu si atomon kevang amat laso ahem aparai hala iplang plang ni ating ke hopu. Almari ta ingdun laplo. Ingdun lam la. Anke lasi la arpong sok mar anta ingjar thulap khang ya. Anke lasi non tongsekot pen. Kedo hempit avepin, paghor ta avepin, ipin ante hem ta bang ave, osomar pensi dolin, ipin ante ho bahar kam keklem kachongdat, hajira chongdat, jo tomon kipi kevang mane hem anta pon lap jap laplo, paghor anta ave, kedo hempi anta ave, sila, ne tomon kena ki, tuve ning tap ne, pinve nangsi chotun chodang, pu ma lasi, keningrilo ne bang ke.